A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal lah. Faslun al-abu wal ibnu waz zauju la yahjibuhum ahadun anil irthi. Bermula ayah dan aneuk agam dan lakoe itu tidak akan mendinding, tidak akan mendinding mereka oleh seorang pun dari pusaka. Ayah, aneuk agam, lakoe. Nyoe teungoh tabicara keu waréh blah agam. Gohlom tabicara keu waréh blah inong. Ha, meunan. Ha, jadi meunyoe waréh blah agam, lhée droe ureuëng nyan han ék jipadok oleh siapa pun. Ha, ban. Ayah, aneuk lé maté, lakoe. Nyan hana soe padok dari pusaka. Artinya, ayah pusaka tetap meurumpok. Aneuk agam pusaka tetap meurumpok. Lakoe pusaka tetap meurumpok. Jadi, han meuhijab dari pusaka. Han meuhijab total. Boleh jadi na terhijab nuksan. Terhijab untuk kureueng. Nyan hijab nuksan kheun. Ha, untuk kureueng bahagian. Nyan ban. Lagée ayah, bila hana aneuk agam, ayah asabah. Karena na aneuk agam, ayah meuhijab ngon aneuk agam, hijab nuksan. Pusaka tetap meurumpok, tapi kadar ka kureueng, jadi seupeuernam. Meunan cit lakoe, dari pusaka hana soe padok lakoe. Tapi lakoe dipeukureueng kadar oleh aneuk, nyan hijab nuksan kheun. Meunyoe hana aneuk, lakoe seuperdua, karena na aneuk seupeurpeuet. Ha, meunan. Ka. Wa ibnul ibni wa in safala la yahjibuhu min jihatil usbati illal ibnu au ibnu ibnin aqrabu minhu. Bermula aneuk dari aneuk agam, sekalipun ke bawah, artinya cucoe agam bak aneuk agam. Sekalipun cucoe cot keudeh, uyueb baju. Nah, itu la yahjibuhu, tidak menghijab akannya cucu kecuali oleh anak laki-laki, atau tidak menghijab akannya cot kecuali oleh cucoe. Artinya, cucoe jiôh jipadok lé cucoe toh. Cucoe phon jipadok lé aneuk. Cucoe jiôh jipadok lé cucoe toh. Ya, makna. Nyan surah atau. Atau dihijab akannya cucoe oleh cucoe nyang toh. Ibnu ibni akrabu, cucoe nyang toh. Ya. Nyan teungoh manyét. Ya, cuco jiôh ngon manyét. Jipadok lé cuco nyang toe ngon manyét. Hai cuco keu lhèe jipadok lé cuco keudua. Ya, meunan. Cuco keudua jipadok lé cuco phôn. Ya, meunan. Makna cuco keudua cot. Kon cuco keudua lahé. Kamoe? Makna cuco keudua cot. Nah, ban jipadok lé cuco phôn. Nah, ka. Wa yahjibuhu ashabu furudin mustaghriqatin ka abawaini wa bintaini akhdzam mimma sayati. Anha tahjibu kulla usbatin. Dan dihijab akannya ibnul ibni. Ya. Dihijab akannya ibnul ibni, dihijab akannya cuco. Cuco agam bak aneuk agam. Oleh ashabu furudin, oleh orang-orang yang mengambil kadar. Mustaghriqatin, yang menghabis oleh dia kadar. Menghabiskan harta oleh dia fardu. Ya, mal. Toh contoh. Seperti ikeubah si maté ibu dan bapak, abawaini. Dan ikeubah si maté dua droe aneuk inong. Na ikeubah cuco. Cuco agam bak aneuk agam. Nyan, bah. Nyan cuco agam bak aneuk agam, padok. Kon jipadok lé ureuëng, jipadok lé istighraq keunan. Karena kabeh, karena kabeh harta. Hana tinggai harta. Dah hijab, na hijab ngon sifeuet. Padok ngon sifeuet karena sifat membunuh. Si katil la yarisu. Orang yang membunuh memang jih jatah cok pusaka. Karena ka iduek sifat membunuh, hana jeuet cok pusaka bak orang yang dibunuh. Nyan dihijab lé sifeuet kheun. Atau ka jimurtad. Dihijab lé sifeuet. Nah, na nyang dihijab lé ureuëng. Lagée cuco jipadok lé aneuk, nyan dihijab lé ureuëng kheun. Nyoe nyang nyoe dihijab lé istighraq kheun. Lé habéh harta. Nah, bah. Karena paham daripada ma yang akan datang, ya ma. Teu ma yang akan datang. Teukheun sayati oleh syareh, nyan lam matan ukeue. Nah, sayati, sayati ya keu lé syareh. Nyang keudeh ukeue lam matan. Nah, bahwa sungguhnya ashabu furudin mustaghriqah. Yang orang yang mengambil furud yang menghabiskan harta, itu tahjibu, menghijab ia akan tiap-tiap asabah. Tiap-tiap asabah yang mungkin terhijab. Meunyoe aneuk agam, ureuëng cok asabah nyang hana mungkin terhijab. Ha, cuco, ureuëng cok asabah mungkin terhijab. Ha, meunan. Buka. Abawaini, ayah dan ma. Bintaini dua droe aneuk inong lé keubah lé si maté. Na ibnu ibni. Tawanyoe jihijab akannya ibnu ibni, berarti si maté na ikeubah ibnu ibni. Ya, bah. Dua droe aneuk inong dua peureulée. Dua peureulée dua. Ayah seperenam. Mak seperenam. Seperenam tambah seperenam, dua perenam. Dikecilkan jadi sepertiga. Habis. Dua peureulée tambah sepeureulee, lhée peureulée. Nyoe sabe yub ngon ateueh nyan tanda kabeh. Ya, jadi ibnu ibni hana lé, kabeh harta. Ya, nyan jihijab oleh istighra kheun. Nyan dari segi pusaka hana, dari segi hukum wajib bi. Nyan meunan jih. Di segi pusaka hana, di segi hukum wajib bi. Nyan keudeh rab kitab, rab tamat bab raéh, rudhoh kheun. Pusaka nyan kon han tabi, memang hana lé. Ha, rot na takalon wajéb bi. Wajéb bék puweueh até cucoe. Kiban? Ata kon peurae. Kon peurae. Wajéb bi kon teuneuk peurae. Meunyoe wajéb bi teuneuk peurae, pusaka hana lé. Nyoe kon wajéb bi teuneuk peurae. Ya, bah. Keempat. Kon wajéb bi teuneuk peurae. Ya. Ya. Beuralih keu nek. Wal jaddu wa in ala la yahjibuhu illa mutawassitun bainahu wa bainal maiti kal abi wa abihi. Meumula nek, nek agam. Sekalipun ka atah yah nek. Meuseu lé si maté nyan, nyan ban. Mantong ubeut. Si maté mantong ubeut. Meunyoe si maté ka jeuet keu nek, pane na le nek tinggai lom. Si maté nyan mantong ubeut. Ya, meunan. Baru 3 thon umu si maté nyan. Keubeutulan kaya Nabi Allah. Ha, kaya Nabi Allah. Manfaat harta kaya jih beda tanyoe-tanyoe nyan jih. Nyan meunan jih. Teukeudi mungken na seudeukah-seudeukah gob keu jih, na wasiet-wasiet gob keu jih. Nyan meunan jih. Seudeukah gob keu jih, bèk tacok tanyoe ayah, nyan ata jih. Jadi keubah-keubah lé ayah jih. Ka le. Nyan meulinggai. Ka ayah droe mantong, ayah-ayah mantong, nek ayah jih mantong. Man nek ayah jih sai kheun. Situ, ha, nyang meunan. Ka. Bon meulan nek, sekalipun ka atah yah nek. Itulah la yahjibuhu. Tidak menghijab akan yah nek kecuali orang yang menengahi antaranya nek dan antara si maté. Tidak menghijab akan yah nek, kecuali yang menghijab nek oleh mutawassitun, orang yang di tengah antara yah nek dan antara mayét. Nah, ka? Nek phon ayah-ayah. Nyan meunyoe mantong ayah geupadok lé ayah. Ka ayah ureueng di teungoh antara nek ngon si manyét. Ya, mbak. Nek phon. Meunyoe si manyét nyan mantong ayah jih, padok ngon ayah. Hana lé ayah hai. Ha, nek keudua jipadok lé nek phon, karena nek phon ureueng di teungoh antara nek keudua ngon manyét. Ha, meunan. Kuboh contoh seperti ayah. Nyoe contoh galeb nyoe. Nyang biasa si nek phon lagèe nyang na. Ha, seperti ayah dan ayahnya ayah. Di si maté, ayah droe mantong, ayah-ayah na. Nyan ayah-ayah nek jih dipadok lé ayah. Ha. Jadi nyang puih bak peurae tanyoe jih. Bak taingat hijab-hijab. Nyoe nyang puih. Ya, nyoe si maté, nyoe keubah ureueng. Nyan peue tacék phon. Kon tacék padum sapo lé. Tacék ilèe nyoe ureueng keubah, toh nyang teumé, toh nyang han. Nyang meunan, nyan teucik lé. Ya, lheueh seleksi ureuëng, baru padum teupon tu. Ya, meunan. Wal akhu li abawaini yahjibuhul abu wal ibnu wa ibnul ibni wa in safala. Beurmula akhun li abawain. Syedara saboh mak saboh yah, ngon si maté. Si maté na tinggai syedara saboh mak saboh yah. Itu yahjibuhu, dihijab akannya akhul abawain oleh ayah dan oleh aneuk agam dan oleh cucoe agam bak aneuk agam. Sekalipun ke bawah ayah cucoe. Ha, nyan dengan dalil ijma. Jadi, akhul li abawain dipadé oleh lhée droe ureuëng. Akhul li abawain dipadé oleh lhée droe ureuëng. Oleh ayah atau oleh aneuk agam atau oleh cucoe agam bak aneuk agam. Ya. Atau dikheun cucoe bak masalah pusaka, teutap cucoe rot aneuk agam. Meunyoe bak pusaka. Ya, ban. Oh, takheun cucoe bak pusaka, nyan cucoe rot aneuk agam laju. Nyang meunan jih. Ka. Keupeue lôn kheun atau, meutuléh lam kitab waw, akhul li abawain, dihijab akannya akhul li abawain oleh ayah dan oleh aneuk agam dan oleh cucoe. Keupeue lôn kheun atau? Nyan ban. Kon beumeusapat ban lhée geuh barô ék padé. Kon beumeusapat ban lhée geuh barô ék padé akhon. Nyan meunan. Nyan, keujeuet beumana au. Nyan ban. Di maté na keubah ayah. Aneuk agam hana, ayah na, akhon na, padé akhon, sabab na ayah. Di maté na keubah aneuk agam, ayah jih hana, cucoe hana, aneuk agam sagai, akhon, padé akhon. Na aneuk agam. Ya, meunan. Keujeuet padé akhon lé abawain. Jurusan asabah. Jurusan asabah. Akhon kan asabah. Ya, awai cok asabah lé ayah, padé akhon. Awai cok asabah lé aneuk agam, padé akhon. Awai cok asabah lé cucoe agam, padé akhon. Karena cucoe, toe cucoe ngon akhon. Ya, meunan. Wali abin. Wali abin yahjibuhu haula'i wa akhul li abawaini. Dan beurmula akhul li ab. Akhul li ab saudara agam saboh yah ngon si maté. Atawa yah laén ma. Akhul li ab itu menghijab akannya akhul li ab oleh mereka lhée dan oleh akhul li abawain. Oleh mereka lhée dikok nyoe, oleh ayah, oleh aneuk agam, oleh cucoe agam. Dan tamah sidroe teuk ureuëng padé akhul li ab oleh akhul li abawain. Ya, bah. Jipeuet. Nyang padé akhul li abawain peuet droe ureuëng. Abun, ibnun, ibnul ibni, dan akhul li abawain. Nah. Pakon akhul li abawain, saudara agam nyang saboh mak saboh yah. Ipadé saudara agam nyang saboh yah. Li'annahu aqwa minhu. Karena bahwasanya akhul li abawain itu leubeh kuat darinya akhu liab. Hubungan ngon si maté. Hubungan ngon si maté. Akhu liabawain leubeh kong hubungan ngon si maté tabandeng ngon akhun liab. Akhu liabawain hubungan ngon si maté rot bandua rot, rot ma dan rot ayah. Ibu bapak, akhu liab rot ayah sagai. Ha, meunan. Gét. Wal abi, bak lôn lagèe nyan cit. Wal abi jeuet meutuléh. Ha, meunan lé jih. Keupeue taeu lagèe meutuléh takheun laju, pane meunan lé jih. Oh, pulang ureueng teumuléh kan na, ureueng meutuléh kan na silap-silap ya pada muléh. Pulang la, nyoe ureueng tuléh nyoe kan ka ureueng tuléh phon. Ada talem-talem tu. Awak minta-minta péng tu. Ya, meunan. Ya, meunan. Ya, kah. Wal akhu li ummin yahjibuhu abun wa jaddun wa waladun wa waladu ibnin wa in safala. Akhu li um, saudara bagi saboh mak ngon si maté. Saudara agam saboh mak ngon si maté. Nah, mam. Itu menghijab akannya akhu li um oleh ayah, oleh nek, dan oleh aneuk, baik inong agam, dan oleh cuco bak aneuk agam, baik inong maupun agam. Ha, bak walad dek. Ha, ban. Walad roh inong roh agam. Ha, mam. Akhu li um, saudara agam nyang saboh mak ngon si maté, jipadok lé ayah bila si maté na keubah ayah. Akhu li um jipadok lé nek bila si maté na nek. Akhu li um jipadok lé aneuk, walau aneuk inong. Akhu li um jipadok lé cuco, walau cuco inong. Ha, ban. Nah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ka abéh ban lhèe akhun. Akhun li abawain, akhun li ab, akhun li um. Jinoe minah keupada aneuk akhun. Ya, ban. Wa ibnul akhi li abawaini yahjibuhu sittatun. Beumula aneuk, aneuk agam dari akhun li abawain. Ha. Aneuk agam dari akhun li abawain. Hai lé si maté aneuk keumuen hi. Ya, aneuk keumuen. Aneuk abang nyang saboh mak saboh yah. Itu yahjibuhu, menghijab akannya ibnu akhi li abawain oleh enam orang, oleh sittatun, oleh enam orang. Toh nam droe ureueng ngon na salah sidroe daripada nam ureueng nyan padok pusaka keu ibnu akhi li abawain. Nah, nyang peurtama ayah. Ayah droe si maté. Nyang keudua nek. Nyang keulhèe ibnun, aneuk agam si maté. Nyang keupeuet ibnuhu, cuco agam nyang si maté. Nah, ban. Nyang keulimong akhun li abawain. Nyang keunam akhun li ab. Ha, man. Nam droe. Bila lheueh maté, na ikeubah salah sidroe daripada nam droe nyan. Aneuk keumuen hana meurumpok. Nama? Meunyoe aneuk keumuen dari akhul abuwain hana meurumpok, meunyoe aneuk keumuen daripada akhul liab leubeh. Leubeh han. Nyang meunan lé jih. Ya. Jadi, meunyoe na salah sidroe daripada nam nyan, aneuk keumuen hana meurumpok. Itu salah sidroe, ya. Atau nek, atau aneuk agam, atau cucoe agam, atau akhul abuwain, atau akhul liab. Ya, bah. Oh? Ibnu akhul abuwain. Aneuk dari abang nyang saboh mak saboh ayah. Lheueh maté na abang nyang saboh mak saboh ayah. Nyan aneuk abang nyang saboh mak saboh ayah hana meurumpok. Abang nyang saboh mak saboh ayah, boleh jadi ayah si aneuk nyan, boleh jadi laén. Apa ikheun lé si bunoe nyan? Ya, meunan. Ka. Li'annahu aqrabu minhu. Nyoe ilat keu bandua, keu akhul li abuwain dan keu akhul li ab. Pakon li akhul li abuwain dan li akhul li ab daripada ibnu. Nama? Pakon li abang daripada aneuk keumuen. Bahasa Aceh meunan. Pakon li abang daripada aneuk keumuen. Ha, li'annahu. Karena usai akhun itu lebih akrabu, lebih tawa daripadanya ibnu akhun. Akhun leubeh tawa ngon manyét tabandeng ngon aneuk akhun. Ha, ma. Ka. Buka titik ilée. Peue na hai. Nyata tasareh. Man bak ibu unu akhun, akhun inan sama keureumeung lam ulée teuh. Akhun. Ka. Wa ibnu akhi li abin. Yahjibuhu haula'i sittatu wa ibnu akhi li abawaini minhu li'annahu aqwa minhu. Ha. Bermula aneuk akhul li ab. Aneuk dari abang nyang saboh yah, lé si maté. Aneuk keumuen cit bak abang nyang saboh yah. Itu dihijab akannya ibnu akhi li ab oleh mereka nam bunoe. Dan tamah lom dan oleh ibnu akhi li abawain. Sabalée gaya hai. Sabalée gaya hai. Kiban ayah hai? Akhul li abawain ngon akhul li abawain pada akhul li ab. Meunan cit aneuk ngon aneuk. Aneuk akhul ngon aneuk akhul li abawain pada aneuk akhul li ab. Ha, sabalée gaya hai. Ya, meunan. Pakon ngon ibnu akhul li abawain pada ibnu akhul li ab. Karena bahwasanya ibnu akhul li abawain itu lebih kuat darinya ibnu akhul li ab. Leubeh kong hubungan ngon si maté. Ya, leubeh kuat. Ka habéh jurusan akhun. Ka habéh jurusan akhun, u sampéng droe si manyét. Nyan akhun u sampéng droe manyét. Hawasyi. Inoe ék u sampéng ayah. U sampéng ayah, pak wa, apa, pak wa. Ya, ma. Wal ammu li abawaini yahjibuhu haula'is sab'atu wa ibnu akhin li ab, li'annahu aqrabu minhu. Bermula ammu li abawain. Ammu mina, ammu li abawain, ammu li ab, ammu li um, ya, meunan. Paman. Nyoe takheun paman nyoe roh bandua. Paman u yup, paman u ateueh. Paman u yup apa, paman u ateueh pakwa. Basa Aceh. Lagée takheun paman Nabi, nyan keuh pakwa. Pane apa Nabi, ayah Nabi nyang tulot? Abdullah nyang tulot. Laén keuh pakwa mandum Nabi. Dah, lagée apa tu? Abuah bandum. Ya, Nabi nyang tulot. Itu waktu tayub amon. Amon saudara laki-laki ayah. Ya, mana amon? Saudara laki-laki ayah. Meunyoe khalon, saudara laki-laki mak. Ya, mana ni? Blah ma. Khalon blah ma. Amon blah ayah. Ya agam amon, ya inong amah. Blah ayah. Meunyoe rot blah ma, ya agam khalon, ya inong khalah. Nah. Ka, lam kitab lom. Wal ammu li abawain, dan bermula paman bagi saboh mak saboh ayah ngon ayah si maté. Ya, meunan. Apa lé si maté? Saboh mak saboh ayah ngon ayah, ngon ayah si maté. Ya, bah. Itu yahjibuhu. Menghijab akannya ammu li abawain oleh mereka tujuh. Mereka tujuh nyang ka na likot. Abon, ayah, nek, aneuk agam, cucoe aneuk agam, akhul li abawain, akhul li ab, ibnu akhun li abawain. Ya, ha? Ngon ayah padub paman. Paman li abawain. Meunyoe paman li ab leubeh brat padub jih. Ngon ayah padub paman. Ngon nek padub paman. Ngon aneuk agam padub paman. Ngon cucoe agam padub paman. Ngon abang, akhul li abawain, padub paman. Ya, bah. Ka. Ngon akhul li ab padub paman. Tamah lom ureuëng padub paman. Wa ibnu akhil li ab. Hah? Dan dipadub akan paman lom oleh aneuk keumuen. Aneuk keumuen dari abang saboh ayah. Ék padub paman cit. Ya, bang. Nyoe keuh nyoe nyang hék bak daweue peuré. Bak taingat hijab-hijab nyoe. Nyang keujeuet meunyoe peuré meusti bri tanggoh. Meunyoe le ureuëng nyang tinggai. Nah, meunyoe aneuk agam tinggai, ya, na meuhék tapi. Tinggai na aneuk agam, na aneuk inong, nyan laén ka padub mandum. Laén maté, na tinggai aneuk agam, tinggai aneuk inong. Nyang laén ka padub mandum. Nyoe aneuk agam hana, aneuk inong hana, ureuëng laén nyang tinggai. Nyoe nyang hék. Ya, ma. Nyan meusti suah meutanggoh. Lom kitab ilée. Ha, jeuet tajam. Hana soe nyang bayeue teugom teuk. Ya, meunan nyan. Ka. Dan meuteuna ureuëng lapor bak nyoe, nyoe kiban, nyoe ureuëng meuninggai baroesa, na u pusaka, beuna droe Nabi. Oh, insya Allah man soe-soe tinggai. Nyang tuléh. Soe lom, Tanyoe ngon bèk peugah lhèe droe sagai. Nyoe apa-apa jih hana, hana aneuk kumun. Ya, mulai. Nyoe meunyoe hana aneuk sulbi. Nyang bicara meunyoe hana aneuk sulbi. Ya, malam. Ya. Li'annahu aqrabu minhu. Pakon li ibnu akhi li ab. Ipadok paman. Amu li awai meunoe. Pakon li aneuk kumun. Aneuk kumun walau saboh yah. Aneuk kumun saudara saboh yah. Pakon ipadok paman. Karena wasnya ibnu akhi li ab. Aneuk kumun. Itu leubeh toe dari nyan paman. Ngon si maté. Leubeh toe aneuk kumun tabandeng ngon paman. Ya. Keujeuet leubeh toe aneuk kumun. Jibeudôh si maté jak seutôt aneuk kumun rot ayah hai jak. Rot ayah hai. Ibeudôh si maté jak seutôt apa rot nek. Nyan ban toe aneuk kumun. Ya, ba. Ibeudôh si maté jak seutôt aneuk kumun. Nyan rot ayah jih. Rot ayah. Nyan ayah jih nyoe saboh yah ngon lôn. Nyan kon rot ayah jak. Berarti jih aneuk kumun lôn. Jadi, ibeudôh si maté seutôt apa, nyan rot nek. Nyoe saboh yah ngon yah lôn, nyan kon rot nek. Ya, ban. Ka. Nyo. Nyan takalon rot na toe, rot na jiôh. Ya, ma. Sering jak u rumoh. Ka. Wa ammu li abin yahjibuhu haula'i samaniyatu. Wa ammu li abawaini. Dan bermula paman bagi saboh yah ngon ayah si maté. Apa si maté, tapi saboh yah ngon ayah si maté. Itu jihijab akannya ammu li ab oleh mereka lapan. Dan oleh tamah sidroe teuk, oleh ammu li abawain. Ya, ban. Oleh, berarti oleh sikureueng droe. Ammu li ab, paman nyang saboh yah ngon ayah si maté, jipadok oleh sikureueng droe ureueng. Ya, termasuk oleh ammu li abawain. Ya. Pakon ammu li abawain, paman nyang saboh mak saboh yah, ipadok akan paman nyang saboh yah. Karena wasnya ammu li abawain itu aqwa, leubeh kuat darinya ammu li ab. Nyan ka leubeh toe, deurajat santeut. Ya, jadi meunyoe leubeh toe leubeh jiôh, nyan deurajat jih. Meunyoe leubeh kuat, deurajat santeut. Cuman taloe ikat, rot noe dua krek, rot deh sikrek. Deurajat santeut hai paman, paman deurajat santeut, ma taloe ikat, ammu li abawain taloe ikat dua krek, ammu li ab taloe ikat sikrek. Nyang meunan. No? Ya. Ka. Ka abéh amon. Ammo li um hana bicara. Bicara ammo li abuwen ngon ammo li ab. Ammo li um hana bicara. Pakon? Dawil arham. Ya, maka beralih ke aneuk. Wa ibnu ammi li abawaini. Wa ibnu ammin li abawaini yahjibuhu haula'i tis'atu wa ammun li abin. Bermula aneuk paman bagi saboh mak saboh yah. Ya, ban. Lé si maté saudara sepupu jih. Hai aneuk apa? Kon abang sepupu, adoe sepupu, kan meunan bahasa jinoe. Ha. Basa jameun peue atra geukheun, Bun? Keu aneuk apa teuh? Peue atra basa jameun? Jinoe sepupu ikheun. Abang sepupu. Jameun peue atra? Abang aju. Hana nan sepupu lom, abang aju. Berarti krab saudara jameun. Krab saudara jameun ngon jinoe. Krab saudara jameun ngon jinoe. Jameun keu apa ayah kheun. Keu apa ayah kheun. Paleng-paleng meunyoe rot tunong geuduek, lôn woe bak ayah rot tunong. Meunan bahasa jameun. Bak ayah muda. Ayah cut bahasa jinoe. Nyan ban. Bahasa jinoe, ya. Maksud bak mak, lôn woe bak mak rot tunong siat. Lôn woe bak mak rot barôh. Nyan ban. Tu beda sagai. Abu teuh kheun. Ayah teuh. Keu Abu Thalib keu ayah teuh kheun. Tanyong lé gob, ho ayah droeneuh keu Abu Thalib. Pane jak tanyong lé gob ho Abdullah ka jameun kon ka hana. Ka jameun kon ka hana Abdullah, pane jak tanyong lé gob. Tanyong lé gob Nabi. Ho rencana keuneuk jak ayah droeneuh. Ka Abu Thalib lah. Ha, nyang meunan jih. Tanyong lé sahabat. Nyang keu nyan. Mana teuingat keu Abdullah nyang mana ka jameun ka lali. Ya. Ka. Wa ibnu ammi li abawaini. Bermula aneuk, aneuk agam dari paman saboh mak saboh yah. Ayah mati. Itu yahjibuhu, menghijab akannya ibnu ammi li abawain oleh mereka sikureueng, mereka sikureueng nyang ka na likot. Dan tamah lom sidroe teuk oleh ammu li ab. Ya, bah. Oleh paman. Ibnu ammi li abawain, aneuk paman dihijab oleh paman. Ya, meunan jih. Kaba lagèe bunoe. Aneuk akhon dihijab oleh akhon. Meunan jinoe, aneuk paman dihijab oleh paman. Ya. Karena bahwasanya ammon itu lebih tua daripadanya aneuk ammon. Hanya nyang keu akrab geupakai nyan kon aqwa. Maka laén martabat. Ya, martabat ammon, martabat ibnu ammon. Ya. Wa ibnu ammin li abin yahjibuhu haula'il asyaratu. Wa ibnu ammi li abawaini. Bermula aneuk dari paman nyang saboh yah. Itu dihijab akannya aneuk paman saboh yah oleh mereka 10. Tamah sidroe teuk dan oleh ibnu ammin li abawain. Ibnu ammi li abawain, ibnu ammi li ab, jipadop oleh ibnu ammi li abawain. Ya, saban lagèe akhon meunoe. Ibnu akhul li ab dipadop oleh ibnu akhul li abawain. Ya, lagèe bunoe. Sabab nyoe jurusan abah, jurusan asabah nyoe. Jurusan asabah. Jipadop lé ureueng cok asabah nyang awai. Nyoe jurusan asabah. Ya. Ka li annahu. Pakon li ibnu ammi li abawain, ipadop akan ibnu ammi li ab. Karena bahwasanya ibnu ammi li abawain itu lebih kong darinya ibnu ammi li ab. Derajat enteuk sama-sama ibnu ammi. Ha, lagèe bunoe, teuma nyoe taloe ikat dua krek. Abawain. Ha, li ibnu ammi li ab, taloe ikat sikrek. Ya, meunan. Ka abéh. Asabah nasab. Ka abéh bicara keu asabah nasab. Aneuk agam, cucoe agam, aneuk agam, sampai cot-cot keudeh. Ha, akhon, akhon abuen, akhon liab. Apa nan? Nyan asabah. Ibnu akhon abuen, ibnu akhon liab. Habéh jurusan ibnu akhon, baru ék keu paman. Ya, amon liabuen, amon liab. Sampai keu aneuk amon. Ya, meunan. Ka. Ka habéh bicara keu asabah nasab. Abon na dua macam. Cara cok pusaka abon na dua macam. Na nyang ngon asabah, na nyang ngon furud. Ya, meunan. Ya, abon. Pada saat hana aneuk agam, abon asabah. Pada saat na aneuk agam, abon furud, ya, meunan. Nah, beralih keu asabah wala. Wala hak peumeurdeka lamiet. Ya, wal mu'tiqu yahjibuhu asabatun usbatun nasabi li'annahum aqwa minhu. Dan bermula ureuëng agam nyang peumeurdeka lamiet na hak geutueng pusaka bak lamiet nyang geupeumeurdeka. Ureuëng nyang peumeurdeka lamiet na hak geutueng pusaka bak lamiet nyang geupeumeurdeka. Teuma jinoe teungoh tabicara keu asabah agam, asabah inong ka lheueh tabicara. Nyang keujeuet mu'tiqu, ureuëng agam nyang peumeurdeka lamiet. Itu jihijab akannya. Ureuëng agam nyang peumeurdeka lamiet, nyang peumeurdeka lamiet oleh seluruh asabah nasab. Seulama si maté nyan mantong ureuëng nyang cok asabah seucara nasab, si maté nyan beukas lamiet. Nah, nyan hak. Kiban? Haji ka meurdeka, ka lheueh peumeurdeka. Ka lheueh peumeurdeka lé Said. Ah, ka meurdeka. Li'annahum, karena mereka asabah nasab itu lebih kong, aqwa, lebih kong daripada nyang mu'tiq, daripadanya ureuëng peumeurdeka. Nah, pakon leubeh kong? Jiduek hak asabah bak ureuëng peumeurdeka, tatarék sifeuet datang dudoe. Sifeuet datang dudoe. Jiduek asabah bak nasab nyan atra dari permulaan zati. Ya, ban, beh kong. Ka beralih kepada waréh inong. Ya, mana? Wal bintu wal ummu waz zaujatu la yuhjabna anil irthi. Bermula aneuk inong. Ya, ban. Nyan alèh al-jinéh, ya. Meunyoe alèh al-jinéh, teubeunar ngon sidroe, teubeunar ngon ramé jih. Nyang meunan lé jih. Hai lapai mufrad, bintu. Karena kait tamong lé lam jinéh, meunoe na. Saboh kalimat, peue nyang kalimat-kalimat keudeh. Apakah mufrad? Apakah tasniah? Apakah jamak? Itamong lé lam jinéh, bateue makna kalimat. Bateue makna mufrad, bateue makna tasniah, bateue makna jamak. Itamong lé lam jinéh. Ya, mana? Bermula aneuk inong. Jeuet sidroe, jeuet ramé, nyan makna. Bermula mak. Jeuet sidroe, jeuet ramé. Tapi mak hai teuramé jih. Nyan ban sagai. Kon berarti han jeuet, jeuet, tapi han, hai tem. Lagèe mata uroe, mata uroe jeuet le. Tapi hai tem. Hék dah seutôt pat saboh teuk hana. Kan meunan. Oh, ka meunan jihnyan. Ilahun lagèe nyan cit. Ilahun lagèe nyan. Kan kulli jih. Tapi lam yujad min afradihi illa kita mau fardun. Ha. Nyang tarumpok hék teuseutôt nyang na satu. Ha. Dan zaujatu, peurumoh. Ha, nyan item le. Hai peuet. Ha, empat. Itu la yuhjabna, tidak dapat dihijabkan akan mereka. Aneuk inong, mak dan peurumoh. Tidak dapat dihijabkan mereka dari pusaka. Artinya, meuhijab dari pusaka, meunyoe meuhijab dari pusaka, total hana meurumpok. Nyang geukheun meunyoe hijab dari pusaka, nyan hijab hirman kheun. Jinoe la yuhjabna. Hana soe padok mereka lhèe nyoe. Aneuk inong, mak, peurumoh, hana soe padok mereka dari pusaka. Artinya, tetap meurumpok pusaka. Han meuhijab hirman. Boleh jadi enteuk na meuhijab nuksan. Ya, man. Meuhijab keukureueng. Keukureueng meurumpok, pasti meurumpok. Ha, tapi kadang-kadang meuhijab, gara-gara na hijab, jeuet keukureueng. Ha, man. Nyan lagèe mak. Nyan na aneuk inong, na aneuk. Di mak ka kureueng. Dari seupeu'lhèe keu seupeu'nam. Lagèe peurumoh. Deungon aneuk dari seupeu'peuet keu seupeu'lapan. Ha, nyan hijab nuksan geukheun. Ka, tamah. Rot ureueng agam lhèe droe nyang hana soe padok. Rot ureueng inong lhèe droe. Lhèe tambah lhèe sama dengan limong. Kana lakoe ngon peurumoh hanjeuet sapat. Lakoe ngon peurumoh hanjeuet sapat, artinya sidroe si maté, lakoe na, peurumoh na tinggai, nyan hai tem. Ya, mak. Jadi, limong droe. Ayah, mak, aneuk agam, aneuk inong, meunyoe kon lakoe peurumoh. Ya, mak. Wa bintul ibni yahjibuha ibnun au jani illam yakun ma'aha may yu'assibuha. Ya, may yu'assibuha. Beurmula bintu ibni, cucoe inong bak aneuk agam. Cucoe inong bak aneuk agam. Itu yahjibu, menghijab akannya cucoe inong bak aneuk agam oleh aneuk agam. Boleh jadi ayah jih atau kon. Pokok jih lé si maté na keubah aneuk agam. Nyan cucoe inong bak aneuk agam padok. Ha. Ha. Atau yahjibuha, dihijab akannya bintu ibni oleh bintani, oleh dua droe aneuk inong lé si maté. Nyoe bicara hana aneuk agam. Bicara si maté hana aneuk, bak au bintani. Bak au bintani nyan hana aneuk agam. Ha, mak. Ka. Lé si maté, aneuk inong sulbi dua. Maksud dua, dua watèe. Dan na cucoe inong nyoe, sidroe. Cucoe inong bak aneuk agam, ayah jih ka meuninggai. Ya. Ka? Cucoe inong bak aneuk agam jih. Gara-gara lé si maté, na dua droe aneuk inong, keu cucoe inong bak aneuk agam jih hana meurumpok. Dua droe aneuk inong sulbi, dua watèe. Nyan icok pusaka 2/3. 2/3. Tinggai 1/3. Jeuet itreun keu cucoe, inong bak aneuk agam, kalon ilée. Kalon ilée. Kon pasti han itreun. Tapi kalon ilée. Nah, bah. Idza. Nah, nyoe ka takalon, idza. Nah.